I'm a scat man. Kenci orang babi ni lama iyo sabana lama. Kau den tahu dari kete indah ditunggu sampai gae. Tak mungkin kaden sasali umur laba kepalo ampe. Kini baru mencoba araso barana kete. Oh lah gae. Oh lah gae. Sangke mudo bahura-hura banyak cewek sekali mandake. Yuk pasang sekali ampe dan dengan kame sampai bajarawe. Ada puluh na singke padek matunyo gadang idonyo pese. Ada puluh na guru tagang tinggal tulang kare ampe. Babam bababi bam bam barapop. Bam bam barapop. Bi bam bam barapop. Bam bam barapop bababi bam bam barapop. Bam bam barapop. Bi bam bam barapop. Umur gini bertambah angke anak salapan nak dikure. Nang gadang baru kelas ampe lah laye bulu nampak liang kete. Kama badan kamangga pahi duit lah batambah banse. Ken kamari utang basera untuk dapet pamali bare. Den lah gai. Den lah lai. Susah zaman kini lah mulai payah. Amerika melarang Irak untuk memparabuikan minyak. Awak barang juga lang galak untuk baak karapet makan. Iyolah sansai, iyolah letai. Kair sansai. Yeah. Bini lama iyo sabana lama. Kok den tahu dari kete indah ditunggu sampai gae. Tak mungkin kan disasali umur lah baka palo ampe. Kini baru mencoba araso barana kete. Sangke mudo bahura-hura banyak cewek sekali mandake. Jauh pasang sekali ampe dari nakamek sampai badarawe. Ada puluh na singke padek matonyo gadang idonyo pese. Ada puluh na kurui tagang tinggal tulang kare ampe. Umur ini bertambah angke anak salapan nang kadikure. Nang gatang baru kelas ampe lah laye puluh na paliang kete. Kama badan kamang gapai hidup lah batambah banse. Ken kamari utama sera untuk dapet pembali bare. Yolah payah, yolah susah, yolah le.